Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmələr. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizi görüşünlərini qarşı alımız. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənim istiqlalar ekranımızda olsun. Yevropa parlamenti məcburi əmgək məhsulatlarını çəkiləş nizamını təsdiqlədi. Yevropa parlamenti məcburi əmgək məhsulatlarını çəkiləş haqqıdaki nizamnamını zor köpsallıq avazının qollışı bilən təsdiqlədi. Fransiya Xalqara Radiosunun xəbirdə bildirilişçə, Yevropa parlamenti 23 aprel avazıqı qoyub, məcburi əmgəkdən paydalınıb yasalgan tavarlarını Yevropa İttifaqı bazırda setiş, import-eksport qilishini çəkiləş nizamını təsdiqləgan. Məzkur nizam 555 əzanın qollışı, 6 əzanın qarışdırışı, 45 əzanın hüququdun vazgeçişi bilən maqullanğan. Nizamnamə Yevropa İttifaqı kengəşinin axırqı təsdiqidən ötkəndə andın rəsmi elan qılındıgan bolub, Yevropa İttifaqıqı əza dövlətlər bu nizamnamını icra qilishini çoxum 3 yılgıcı başlışı kerek ikən. Bildirilişçə, bu bəlgilimigə asasən Yevropa İttifaqıqı əza dövlət orqalları və Yevropa Komiteti qümallıq tavarlar təminləs zənciri və işləb çıxarğıçılarını təkşürəliydikən. Əgər məhsulat məcburi əmgək arqılıq işləb çıxırılğan dəb qaralsa, onu Yevropa İttifaqı bazırıda toru soğudusunu mu öz içi alğan halda setişqi ruxsat qılınmaydikən. Reuters agentliğinin xəbər qilishçə, bu qərarını Şərq Türkistandakı insan haqları məsələsiga köngül bildigan parlament əzaları maqullagan. Amerika hökuməti Xitayning Şərq Türkistandakı Uyğur və başqa türkiy xalqlarga icra qılıbatqan basturış qılmışlarını irqiy qırğınçılıq dep oturğa qoyğan bolup, Amerika 2021-ci ili Uyğur məcburi əmgəkini çəkləş qanununu maqullab, Amerika bazarını Şərq Türkistandakı insani hüquq təfsendikiligi çetilgan məhsulatlarının təsirindən qoğdaşqa tirişqan. Yevropa parlamentinin bu haqda elan qılgan bayanatıda məcburi əmgək məhsulatlarını təkşürüş, xalqaralıq təşkilatlar, həmkarlıq orqalları və paşqılıqçılardan erişkən dəlil ispatlarga asaslandıqanlıqı qayıt qılınğan. Xitayının Guangdong ölkəsində iğir kəlgün apiti yüz bərdi. Xitayının Guangdong ölkəsində yaqqan qatlıq yamğur kəlgünge özgərgən bolub, Xitay rejimi apetti 5 Xitay ölüb, 10 neci Xitay yoqab getdi edəb xəbər qıldı. Xitay paydalanış xəbərləri torunun xəbər qılışca bir neci gündün bu yanqı apet səbəblik, Xitayının Guangdong ölkəsindeki 100 mandın artıq Xitay qatlıq yamğur və kəlgün səbəbidin tarqaqlaşdırılğan. Bəzi rayonlarda 23 aprel ən yuqarı dərəcədəki qatlıq yamğur haqqıda agahlandırış çıxırılğan. Bildirilişçə, Guangdongda yaqqan qatlıq yamğur dəniz və dərya suyunun örülüşünü kəltürüb çıxırıb, kəlkün apitigə özgərgən. Xitay taratqoları bu kəlkünni 100 ildə bir qətim yüz beridigan apet dəb atıqan. Guangdongun Qingyuan şəhərindən tartılğan sürətlərdə görüstülüşçə, kəlkün səbəblik dəryanın yendiki binalarını su besib kətgən. Xinhua agentliğinin xəbər qilishçə, bu növətli qatlıq yamğur başlanğandan buyan, Guangdong ölkəsində cəmi 110 min Xitay başqa rayonlarga tarqaqlaşdırılğan. İctimai taratqolarda tartılğan sırlardan məlum bolishçə, Xitaylarning tarqaqlaşdırılıbatqanlıqı nurğun kişilərinin kəlkündə qapsılıb qalğanlıqı görüstülgən. Bildirilishçə, bu qetimqi apet 1959-cı ildən buyan Xitayning beşigi kelgan ən çoğ apet bolup, Xitay dairleri ölgən, yoqab ketgən və yarlanğanlar haqqıda intayin külgilik san elan qılıp, 5 Xitayning ölgənlikini, 10 Xitayning yuqab ketkənlikini elan qılgan bolsa mu, əmiliyyətiki əhvalının intayin iğırlıqı bildirilməkdə. Mülkərlənişcə, kəlkün kəltürüb çıxarğan bivasitə iqtisadi ziyan milyonlarca dollardan eşib gedidikən.妈呀，瞧瞧，我的个天呀！哎呦妈呦，你瞧多少车呀！我的天呀，那个车亮了灯，是不是车上有人呀？哎呀，就是有人。哎呀呵。
Tashqi ishlar ministri Xitoy ziyoratini boshladi. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken tunugun Shanghayga yetib berib, 3 kunlik Xitoy ziyoratini boshladi. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken vazifa o'tayotgan mazgildagi 2-chi qatimli Xitoy ziyorati uchun 24 aprel tushdan keyin Shanghayga yetib borgan. Amerika vazining xabar qilishicha, Blinken ziyorat jarayonida Xitoyning savdo sohasidagi qilmishlarga bo'lgan andissini o'tirg'i qo'ydi ekan. Shundoqla Tayvan yangi prezidenti vazifaga o'ltirgan mazgilda Xitoyni o'zini tutib olishga chaqiriq qiladi ekan. Blinken 24 apreldan 26 aprelgacha Xitoyni ziyorat qildigan bo'lib, bu jarayonda Beijing va Shanghai shaharida ziyoratda bo'lib, Xitoy rejimi raisi Xi Jinping, Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi, Xitoyning savdo sohasidagi amaldorlari va o'quvchilari bilan ko'rishdi ekan. Ikki taraf yuqori qatlamlik aloqani asliga keltirgandan buyon Amerika bilan Xitoyning jiddiy munosabati pastga tushgan bo'lsa-mu, ammo bir qator ixtiloflar yanada davom qilgan. Analizchilarning bildirishicha, garchi ziyorat jarayonida zo'r ilgirlashlar bo'lmasa-mu, ammo Amerika va Xitoy ikki taraf ochiq aloqa yo'llarini saqlab, kishini tashvishga soladigan ahvollardan saqlanishni umid qiladi ekan. Garchi bultur ikki taraf boshliqlari uchrashishi ikki davlat munosabatidagi jiddiylikni pasaytirgan bo'lsa-mu, ammo Xitoy taraf Amerikani Xitoyning andissini hal qilish uchun tez harakat qilolmadi deb qaraydi ekan. Amerika bo'lsa muqim va bak davolg'ish bo'lmasa-la yetarlik deb qaraydi ekan. Antony Blinken Xitoy ziyoratidan burun Xitoyning Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilikni davomlashtirayotganligini bildirgan bo'lib, navbatda uning Xitoy rahbarlari bilan ko'rishganda bu masalani qanday tilga olganligi diqqat qo'zg'imoqda. Xitoy mudofaa ministrligi uchur yordamchi qismi qurganligini e'lon qildi. Xitoy mudofaa ministrligi uchur yordamchi qismi qurilganligini e'lon qilgan bo'lib, Xitoyning bu harakati rayondagi davlatlarning bexatarlik andissini qo'zg'agan. Xitoy tashviqot organi xalq to'rining xabar qilishicha, Xitoy armiyasi oldingi hafta uchur yordamchi qismi qurilganligini e'lon qilish yig'ini o'tkazgan bo'lib, yig'inda axborot bayonotchisi Wu Chen uchur yordamchi qismi qurishga aloqador masalalarni tanishtirgan. Hamda bu haqda muxbirlarning savollariga javob bergan. Wu Chen tanishtirishda uchur yordamchi qismi yangidan qurilgan strategik armiya turi ekanligini, tor uchur sistemasi qurilishini bir tutash planlab qo'llanishdagi ochiqchilik terak ekanligini, uchur yordamchi qismini tengshab tashkillab qurish Xitoy armiyasini kuchlantirishni chiqish qilib chiqargan zo'r tadbir ekanligini, Xitoy mudofaasi va armiyani zamonaviylashtirishni tezlatishda muhim ahamiyatga ega ekanligini bildirgan. U yana bu qadimgi islohotdan keyin Xitoy armiyasi qo'mondonligidagi quruqliq armiya, dengiz armiyasi, havo armiyasi, raketa armiyasi qatorliq armiya turlari, harbiy olam qatnashi qismi, to'r bo'shliqi qismi, uchur yordamchi qismi, birlashma vazifa ijro qilishga kapolatlik qilish qismi qatorliq armiya turlarining yangicha tur qurilmasi umumiy jihatdan shakllantirilganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoyning mazkur uchur yordamchi qismi asldagi strategik yordamchi qismining o'rnini olgan bo'lib, Xitoy armiyasining yaqinqi yillarda ko'p qatim tashkiliy qurilmasini o'zgartishi diqqat qo'zg'agan. Bir qism analizchilar buning psixikilik urushning bir qismi ekanligini ilgari surgan. Xitoy Sharq Turkiston xalqini turli bahonalar bilan jazo lageri va turmalarga solib, irqiy qirg'inchilik yurgizishni davomlashtirish bilan birga yana atrofdagi qo'shin davlatlardan zimin talab qilish, qo'rqitish, majburlash qatorliq vositalar bilan rayonda bexatarlik andissi paydo qilib, rayonning vaziyatini qalaymaqon qilmoqda. Jamayka Falastinni rasmiy davlat sifatida e'tirof qildi. Jamayka Falastinni rasmiy davlat sifatida e'tirof qiladiganligini e'lon qildi. Turkiya Avaz radiosining 24 aprel xabar qilishicha, Jamayka tashqi ishlar va tashqi savdo ministri Kamina Johnson Simis axborot e'lon qilib, Jamayka uzundan buyon davomlashib kelayotgan Isroiliya bilan Falastin o'rtasidagi to'qunishni hal qilishda birdan-bir inobat kuchiga ega tanlov sifatida ikki davlatlik hal qilish chorasini davomli qo'llab-quvvatlaydi degan. Johnson Simis tunugun o'tkazilgan ministrlar kengashi yig'inidan keyin Falastinni bir davlat sifatida rasmiy e'tirof qilish qarori ma'qullanganligini bildirgan. U rayondagi jiddiylikni pasaytirish va rayonda mangulik tinchlikni ishqa oshirish uchun barliq tirishchanliklarni qo'llashni davomlashtirganligini ta'kidlagan va taraflarni tashqi aloqa va munosabat yo'llari orqali masalani hal qilishga chaqirgan. Barbados hukumatı 20 aprelda Falastinni rasmiy davlat sifatida e'tirof qilishni qaror qilgan edi.
Hürmetli görmelerimiz, şuna kılıp bugünkü haberlerimiz müşerde ahırlaştı. Ertik programımızı görüşürüz. Aman boğayızlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.